El conflicto de ronquido es sobre todo pedir ayuda, pedir socorro, necesitar ser cobijado, como el niño que dice mamá, pero en vez de decir mamá, la necesidad del inconsciente de recibir protección, cariño, se expresa a través del ronquido. Estoy traduciendo del libro de Enrique Burón. Cumplo el rol del perro, que el perro cumple la función de ladrar para que no entren los intrusos. Entonces, el que ronca o se siente él un intruso, o siente que no está en su territorio, o quiere usar el territorio, pero no sabe cómo apropiarse del territorio aéreo, el territorio donde se respira aire fresco, que da gusto, no, en cambio se siente invadido, acechado, rechazado, incómodo. Ya sabemos que para eso tiene que haber conflictos de niño, de ese tipo, conflictos en el útero de la madre, que no estaba en un territorio nutritivo. No poder atrapar el bocado con la nariz. El bocado es lo que me alimenta, sea el bocado mi pareja sexual, sea el trabajo que quiero. Se huele en el ambiente. Y tiene una asociación, como siempre digo, la nariz es como un pene, las fosas nasales son como una vagina, y el tejido del rinus, todo ese tejido en la etapa embrionaria, están juntos con el tejido sexual. Por lo tanto, se huele la sexualidad, se huelen las feromonas, se huele el semen, se huele el olor. Los animales huelen a 500 metros de distancia, si la hembra está o no lista. Conflicto de no poder tener la intimidad olfativa con el ser querido, o sea, olerlo, con derecho a olerlo, con derecho a tocarlo, con derecho a usar el territorio, a sentirse tranquilo, como que tiene que hacer un esfuerzo por oler, porque se le va a ir, porque tiene miedo que se vaya, no tener el territorio, estar siempre como en estrés por perder el contacto. Quiero que se ocupen de mí durante el sueño, o sea, como el niño que de noche pide mamá, vení, para que lo arropen, lo quieran, lo cuiden, ¿no? Conflicto por haber sufrido de chico la soledad del sueño, con miedo al dormir acompañado, separación del quiero, alejar el peligro, es lo mismo, o sea, conflictos de niños que no se han sanado, que viene de clanes donde de noche por ahí pasaba algo, de noche había abusos, de noche había pelea, de noche había borrachera. El inconsciente de noche hace ruido como si el perro ladrara para que no entre el depredador, como si esté indicando que está en peligro. Eh, eh, por ejemplo, una relación que uno pensaba que iba a ser una cosa y resulta que es otra, y hay que dormir en cuartos separados, entonces uno ronca para que el otro lo escuche, o para alejar al otro, o para pedir que el otro venga, o para marcar el territorio. ¿Mm? Eh, Puede ser también el conflicto de miedo por chicos, por ejemplo, de niños que no se puedan dormir o que tengan miedo a dormir solos, y el terror de que los golpeen o que los dejen solos o que de noche entre un depredador. El inconsciente lo manifiesta a través del ronquido, marcando el territorio como si estuviera despierto. Yo buscaría ese tipo de conflictos. Me preguntan en el grupo por articulaciones. Primero, buscar en el diccionario de Enrique Burón o en cualquier diccionario, porque poner al cerebro y poner a toda la biología con la intención y con la creencia firme de que puedo solucionar algo, abre canales interiores, abre espacio, genera posibilidades en ese sentido y en otros sentidos que se abren luego afuera, en las relaciones humanas, en las posibilidades, en que te crezcan las plantas, en lo que sea.
porque cada vez que yo creo que puedo algo, eso se transmite inevitablemente a otros aspectos de tu vida. Entonces, cada vez que tengo un síntoma, busco en los diccionarios de bio, busco en mi interior, hago mi propia investigación para crecer interiormente, para crear fuerza y poder en mi interior y confianza. Articulación. Sirven justamente para articular, o sea, para alargar una posibilidad física de lograr algo. Una prueba que se les hace a los monos es ponerle una banana y 2 o 3 cosas desarticuladas para que las articulen y alcancen la banana. Entonces, son para generar contacto y para tomar algo más allá de los límites de mis posibilidades. Para abrazar, para crear. Si es en las manos, es el arquetipo del padre, de la autoridad, del arte, de lo que yo puedo hacer, de lo que puedo crear con mis manos. El ser humano es el único animal que tiene los dedos prensiles y que además puede crear arte. Crear en mi vida lo que quiero para mí y no lo que me obligaron a hacer toda la vida. Recuerden que el tejido osteoarticular que está comandado por la sustancia blanca del cerebro, o sea, la tercera capa embrionaria, cuando repara duele porque está llevando material de reconstrucción, por lo tanto el dolor, salvo que ya esté crónico, indica que hay reparación. Así que no forzar porque está reparando, es como una compu que la estás reparando, no la uses. Una mano que está quemada, está reparando, no la uses. Entonces, ese es el sentido biológico de los síntomas. Y ya hemos hecho talleres sobre el sentido biológico de los síntomas. Entonces, darnos cuenta que cada vez que aparece un síntoma en nuestro cuerpo nos está avisando de algo. Generalmente es una reparación, o sea, está arreglando, pero dada nuestra deficiente manera de observar la vida, siempre creemos que es una enfermedad. Y recordemos que la mente es una instancia superior al cuerpo, y si la mente cree que estoy enfermo, el cuerpo va a dejar de reparar. De ahí, como siempre digo, la importancia de la conciencia, de aprender y de conocer cómo funciona la energía en nuestra biología.